Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir yawqghaq navluf, Yeqsur Kali lafkhoer jav-eu guiqlanq yajanr hawr-eu nuisar of-eu jeq javluf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aqkar karzir-euq gharduq laer mae arlawq. Aqmeq. Lurkaf yawhuiq 16 yawzaq 19 nae 31 yawkaq lafkhoer anr-eu garkawv tiqkawv-anr aqduimaf hawngae jawr-aq, aqkar karzir-euq gharduq loq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Iqnan heugar maqle keuv-euq lafkhoer garkawv yawnymr nymr laer tiqkawv jamawr naeq mawf nya arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav zif-eu tiqjeq maqjav arlawq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq lof-aer zif-eu tiqjeq maqjav. Meuq khawf maqzif, nymr khawf maqzif, tsawrhaq khawf maqzif-a, mirtsaq khawf maqzif-a arlawq. Teu-eu baqdanae aqduimaf yawqnan navluf taqdер gui-eu deuq, TV haw-eu deuq yamawr nga arlawq. Lafbuiq mirkhanq paw khawf ircuf huiq-awr nae, nymr danqcawv, lo danqcawv, tsawrhaq shir, caqpaf mirkhanq paw khawf nymr danqcawv, lo danqcawv, lo bujaq, saqkaev bujaq, tsawrhaq bujaq, tsawrhaq shir, khoermyav heumyav laer maqpar aer nya nga arlawq. India mirkhanq paw khawfni ircuf huiq-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmyani shir-awr, tsawrhaq 1 lan ghaq dzaeqni 2 lan ghaq dawqpae irshaq shaqluf-a laer yamawr mae arlawq. Khoerlof durni aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, tsawrhaq maqshirni tiqghaq-iq maqdaef nya arlawq. Arhu lafbuiq mirkhanq khawfni maqshir-eu jav ghaq bi pov-aer-a laer aqdui yagaq mae arlawq, sanqpaq ghaq. Aerkhawf maqshir-eu jav ghaq maqpov laf nya nar, beusaef-a jer laer aqdui yagaq yaf-euq ma arlawq. Khoerlof durni iqnan heugar Lurkaf yawhuiq 16 yawzaq 19 nae 31-anr hawngae khawf, smrmuiq smrbaw tiq ghaq laer, irshaq shaq-eu Laqzaqlur laer kur-eu tiq ghaq laer yamawr nga arlawq. Heugar garkawv heukawv-anr hawngae, aqkar karzir gharduq-aq marmarni loq nga laer mawrlar-eu mae. Smrmuiq smrbaw ghaq nga taq-eu nar, pyurshuir myawqganq jav-eu baqdanae, byawq gha caer gha, yawqha jav-eu khanqsaer nae yawqha jav-eu pyurshuir nae janrghae-eu mae arlawq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, lo jav, saqkaev jav, nymr jav, yarkmr jav, kawvmaqni jav arlawq. Tserjeq yarjeq maqgui jircoer ni pyurshuir myawqganq jav duidui-eu smrmuiq smrbaw mae arlawq. Aerkhawf Laqzaqlur nga taq laer ngeur nar, tiqjeq maqjav arlawq. Aqyawf-anr narluf-eu marnar khawf nargawr maqzar nya. Shaqdui zanqdui dui-eu artiv lafkhoer yawdaef daefluf mae arlawq. Aerkhawf aqyawf daefzir lafkhoer-aq, aqkar karzir-euq gharduq laeqhmq dan taq-euq tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Smrmuiq smrbaw nga taq laer ngeur nar, mirtsaq khoertav daefmuiq daefjaq-awr nae arnav-aer janrghae-euq khawf, aqkar karzir-euq gharduq maqlaeqhmq taq-euq baqdanae, tiqnan keuvlar ngae, Laqzaqlur khawf shir-awr, smrmuiq smrbaw khawf shir-euq mae arlawq. Laqzaqlur khawf shir-awr, smrmuiq smrbaw khawf shir ngaejawr-aq, aqkar karzir laer aer-eu jeq-anr bae aqyawfnyaf tanqpuq mae arlawq. Khoerngae smrmuiq smrbaw aqyawf shir ngaejawr-aq, siqbur lanma-anr ir-awr, Laqzaqlur laer kur-eu ghaq shir ngaejawr-aq, Baqlaqtirsuv mirkhanq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr bae nuisar za-eu jawrduq-anr ghaqnaq naqler gar yamawr mae arlawq. Khoerngae smrmuiq smrbaw ghaq Laqzaqlur mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer maqnav nav nav-aer shardzaq shardawr-eu lafkhoer yawdaef daef-euq khawf, shir ngaejawr-aq, nuisar za-eu Baqlaqtirsuv mirkhanq-anr, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr nuisar zaluf gar mawr nae, aqyawf nga taq ngeur nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, smrmuiq smrbaw bawbaw-aer loq nya laer aerkhar maqza ni pyurshuir jav-euq tsawrhaq khawf, shir ngae nan siqbur lanma-anr ya ur-awr nae, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr nuisar zaluf-eu Laqzaqlur-anr hawmawr-euq mae. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer nga taq laer ngeur nar-aq, shaqdui zanqdui dui-eu miqdzaq dof-eu lanma lafkhoer ya ur-awr nae, maqshaq coer-aer shaqdui zanqdui dui-eu ngoer-eu sheuq teuv-eu artiv-anr keuvlar nae hawr-eu Aqbyaqhaq-anr bae tanqsar-euq mae arlawq. Laqzaqlur-euq aqlaf nae ircuf ircaev tiqjav taef-aer khawf ngaq-anr bidawr naeqlaf laer tanqshar-eu mae arlawq. Khoerngae Aqbyaqhaq jov-aer naeq-aq, ngamaf nawq-anr maqjanr naeq nya laer. Nawr jawr-eu hawr-eu ngamaf jawr-aq mawrlar nga laer-aq, arcaev-aer kaq-euq mae laer aernaeq-euq mae. Arlawq, gaq-euq aqnyir deuq-or, iqnan maqshir-euq yawkaq aqdui-euq daefzir lafkhoer aqjeq sharnoeq paq nga, aqjeq mr paq nga, aqjeq janr paq nga laer sharnoeq kar-euq. Aqduimaf laeqhmq kar-euq. Aqkar karzir-euq gharduq iqnan laer aernya aryaq-anr laeqhmq dan kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Arlawq, aqkar karzir aqdir aqma jav mae de nyir deuq. Shir ngaejawr-aq aqdir aqma yatanq puq mae. Iqnan Jarlif jawr taq-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq-aq, aqyawfmaf jawr taq mir-aer ngaeq-eu beu laer noeqnoeq-aer, noeqdzeur noeqdzeur-aer Miqyaer-euq dawqkawq maqnarhaq mawf-a. Arlawq, iqnan tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq aqdir aqma aqkar pyeuflar-eu garkawv jav mae nyir deuq. Aryaq jav ngae laeqhmq kar-euq. Laqzaqlur mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaqdui zanqdui duidui-aer, navnav-aer gawrgawr-aer, javghaq lavshav-eu pyurshuir maqanr-aer sarjaq sardawr lafkhoer shaq-euq khawf, aqyawf shir ngae nan nuisar za-eu Baqlaqtirsuq mirkhanq-anr jawrler-euq lof-aer, smrmuiq smrbaw mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nuisar zaza-aer, harjaq mawf-eu jeq jaq, hardm mawf-eu dm, hargeuf mawf-eu jeq geuf geuf-aer, byawq gha byawq gha-aer mirtsaq khoertav janr ghae janr ghae-aer daef-euq khawf, shir ngae nan shiqbuir lanma ir-awr nae shaqdui zanqdui dui-eu sheuq teuf teuf-aer ngoer ngoer-aer ghae-eu gar ya irkeuv-euq lof-aer, heu nyiq hmq-anr aqduimaf haw-awr nae ciqcaev caev-aer nae dzawgeuf kar-euq. Tormar-iq ngar shir nar aqgeu gar ir nmr. Ngar shir nar aqgeu tsawrhaq naqnaq-aer nmr. Aqkar karzir-euq gharduq aqduimaf sharnoeq kar-euq. Aqduimaf laeqhmq kar-euq. Iqnan daef ngae aryamq jav mae nyir deuq. Aqkar karzir nuisar za-eu Baqlaqtirsuq mirkhanq-anr jawrler mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-awr, tsawrmuiq tsawrshawr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq, Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq Baqlaqtirsuq mirkhanq-anr nuisar za-eu jawrduq-anr yajawr ler mae. Aerkhawf, smrmuiq smrbaw khoerghaq lof-aer shiqbuir lanma-anr ir mawf nar, yawdaef daef ngae Yeqsur Kali-anr jan-eu maqloq-a. Yeqsur Kali-anr hageuf-eu maqloq-a. Yawdaef daef ngae yawqha yawbyawq yawmuiq yawqha hardaef mawf-eu lof-aer daef-eu za mae. Aerlawq, garma heu nyiq kanr, jawrduq heu nyiq canr, aqyuif nyir aryamq jav ngae tsergeuf nya mae nyir deuq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr garkawv heu-anr ghoe nae, iqnan laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu janaeq-eu jeq pyeuf ma, jamawr-eu jeq pyeuf ma, jasawr-eu jeq pyeuf ma, dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma, tiqghaq lof-aer cawqcawq taf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-euq yawqghaq nav-euq khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.